Aijja zennán niki kemtor mazé Mayo New Light High School asé, énnar mazé uggwá sport ore diyé, mani fuainde bohítta fonná fori bade, bout dilla tension ókkol táke, fonná foitto zaiyére, yar bade study goitto zaiyére, fonná zin for mastor ókkol de ín loi ready baniya, bout zamela ókkol táke. Toi añárar zennán niki Mayo New Light High School asé, énnar mazé zennán new sound uggwá asé, íba cámpa gorí eliye, íba cámpa gorí bade, fuaindor uggwá háli thaim loi uggwá kélare ki óiye, manage goijjé mastor ókkol beggún usum goríyére. Toi zedún fuain asé, fuain beggúnottú basiyére, sówa timore ki óiye, bainde, Assam area. Toi éçe bútore aijja uggwá óilde Machuri team ar uggwá óilde At team. Toi e dunuware aijja ki óibo, kéla solibo. Acá gorí onora asé saiba. Toi endilla mani kéla hobo hobo gore mani sówa team loi kéla solibo. Toi last e gore final foijjonto zabolla onora beggún dua goriba. Zehetu uggwá uggwá bála uggwá competition soler, toi fottí zone cúndor kéla tari. Onora beggún dua goriba, saiba, support goriba, onora fuaindore. Elamor fúañti fúañti, fuañre fúañti fúañti, age zaga ne hodin beci are fak oi jinis. Etolla añára fonnar, muté fonná no, fonnar fúañti kéla hodin zoruri etolla. Fonnar fúañti fúañti kéla iye añárattú fuaindottu za goribo, kéla iye, yían bolla ki gore, tuta gore, kaiya bolla di yían bolla di no tuta óile, fuañre ma mima gore etolla. Añára kéla hodin beci important buziyóre, fuaindore añára nai zing, ake da boida hodin beci important gori. Etolla añára bekkúne ape cícu gorí undi añáre ummid gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja bol kéla maçot aiyóre beci ki lager, kúci lager. Especially kiyólla hoilé añára Mayo New Light High School or zedún fuain asé, teacher ókkol asé, beggún aiyóre ekkán zagar mazé aiyóre uggwá entertain fun goríbolla buli hoiyóre, mentally depression táke fuain ókkole fonná fori fori hoiyóre, e mentally depression, stress yíanore dur goríbolla buli hoiyóre, mani winter season or mazé ki goríyore, mani fuaindolla uggwá gura mikká uggwá camp or level or mazé añára beci kessú kúci di no failleyó, fuaindore mani ki kengori kúci raikkúm de yían, mani fuaindor right ki ki asé de yían añára ki goríbolla, mani fuaindore community mazé share gorí dibolla buli hoiyóre, e kéla uwá cámpa gora giyé. Tóile onora añárar fuain beggúnolla buli hoiyóre ki goríba, dua goríba. Tóile acá gorí onora añárar fuaindor kéla yó dekíba, maze maze gura gura live ó dekí fariba. Imam Hussein óilde zennán niki Machuri team asé, ígguar asé captain, toi ígguattú kessú hotá loi, toi Imam Hussein hoó na, mani tuáñrar team or hotá aijja kessú. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar team bóle aijja cúndor kéla óibo, honikka hoijja boza no dibo. Kintu añára Borma school ot kéla di, nilam hotá hoi beci kúci óiyi, aijja añára Mayo New Light ot kéla di, aijja añára dil gán beci kúci óiyi, kintu aijja añára mastor ene sówa aiccé de, Riyal Shi, mastor Shofik, mastor Riya, mastor Muzammel, mastor Nur Alom, ín aiccé de, ín añára beci kúci. Añára yó beci beggúne cúkuriya zanai, kintu tuáñra yó incállah añáráre dua goríba de, cúkuriya zanai. Toi íba óilde Muhammad Hussein, íba óilde grade 7 or mazé study goródde uggwá fua, toi ítarar team or nam óilde At, toi ígguar captain, toi tui kessú hoó na. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam óilde Muhammad Hussein. Ar añí fonná foidde Mayo New Light High School, ziyán asé, yían mazé fonná foidde. Toi kéla íba diyé de tuáñttú ken lager? Añáttu beca beci kúci lager, ar fuain ókkol ezzonore ezzone oinno class or fuain de, duror daror fuain sin no faiyí. Tarfore fuain ókkolottu beci kúci lager. Accá, kéla íba di. Endilla kéla ín dorhari buzó né tuáñra fuain tún? Añáttu beci important zoruri lage de endilla kéla bosóre ebbar ebbar. Toi aijja nai fari óla né? Incállah, dua maijjum né. Incállah fari. Mani confidence dur asé, dua mari. Confidence dur asé de, dua mari. Toi tar sarka mani ken óibo? Yá, somosya nai de. Añára só mari né de. Incállah, thík asé. Ji. Toi onora beggún dua goríba, ji, zete tará confidence beci, ze tará to confidence beci, tará lage beci dua goríba, onora beci, ji, buzó to hotá yá. Fari zargói bukan, har hoibo dukan, Rohingya koume haraiyé nizor decán, beci suñço monnan, harai sonar Arkan, boro dukkot asé Rohingya musolman. Fari zargói bukan, har hoibo dukan, Rohingya koume haraiyé nizor decán, beci suñço monnan, harai sonar Arkan, boro dukkot asé Rohingya musolman. Dilot ferecani, zore sogor fani, sói no farer Ruáingga decor furani. Zodi monot óile decor kahini, bukkan cóit gorí hothát aiyé hañdani. Dilot ferecani, zore sogor fani, sói no farer Ruáingga decor furani. Zodi monot óile decor kahini, bukkan cóit gorí hothát aiyé hañdani. Arkan decor monot óde ókkol somot, Arkan decor monot óde ókkol somot, Ruáingga báiyain tuáñrar hañde foran. Fari zargói bukkan, ar hoibo dukkan, Ruáingga koume haraiyé cúnar Arkan. Ruáinggattu aiccíl dunaduni zobin, alcáñc gorí hoto cúke haçaitó din. Nizor dhon sombotti sári biyagin, debailla ói hoto duke zargói re din. Ruáinggattu aiccíl dunaduni zobin, alcáñc gorí hoto cúke haçaitó din. Nizor dhon sombotti sári biyagin, debailla ói hoto duke zargói re din. Murat zai sórito goru mucor sang, murat zai sórito goru mucor sang, háiza furaiya aiccíl Ruáinggattur dán. Fari zargói bukkan, ar hoibo dukkan, Ruáingga koume haraiyé cúnar Arkan. Hoto cúkor songsar kene óilo sarhar, monot foille Ruáinggar sina buri za. Forobacot hoto hocthe zibon haçar, Ruáinggattu duniyai dari ar gom no la. Hoto cúkor songsar kene óilo sarhar, monot foille Ruáinggar sina buri za. Forobacot hoto hocthe zibon haçar, Ruáinggattu duniyai dari ar gom no lar. Cánti hoçé faibo, duk hare buzaibo,